saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtũkũmanyĩthya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkĩte vaa kwitũ Ũkamba na Kenya yonthe. Nyie nĩtawa Steven Mwema, no ũneene naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkwamũkanĩlye Mũtongoi TV, kana ũkatũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV. Na nenda twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti, vala ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na angĩ nĩmatambũka ngalĩko sya Kisii kũneena na ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ me kĩvathũkany'o vala moleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Raila Odinga aimũtũla mũtĩ Doctor William Ruto kwa kĩla ũkwasya ndathũkũmĩte nesa ene nthĩ maũndũ ala wathanĩte ĩvinda ya kampeini, ayasya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatĩte na mwene nthĩ nĩũendee na kũthĩna. Syaĩĩsya. Ati hao jamaa wa cybercrime wanajitayarisha kwenda kwa Matiang'i. Nikajaribu kumpiga Matiang'i simu, sikumpata. Nikampatia Omari, nikamwambia kimbia kwenda kule. Omari akaenda. Jamaa walikuwa hawajakuja. Akapata habari ati ameenda kule Kiambu mahakama kutafuta order. Akaenda huko Kiambu. Wakakatazwa. Wakarudi Nairobi, koti ya Nairobi. Wanatafuta order. Hapo Omari akaingia. Akasema, "Hiyo order hapana weza kupewa ndani ya chamber yako. Leta kwa koti nje." Pale ambayo kuna waandishi wa habari. Omari akasema, "Sisi kama wakili ya Bwana Matiang'i mpaka tupewa nini, notisi ya hii kesi." Mahakama akasema, "Basi, kesi itasikizwa tarehe 7 mwezi wa 3, Machi." Lakini baada ya kutoka hapo, wanatoroka, wanakwenda kwa Matiang'i bila order, wanasema wako na order. Wakiingia namna hii, wanakuja na magari, gari yao wanapeleka, prrr, wanavunja mlango ya nini, ya boma. Alafu wanaingia ndani ya nyumba, wanavunja milango hapa na pale, ati wanafanya msako, wanatafuta ushahidi. CCTV. Kila mahali wameingia kwa manyumba, ukienda ndani ya nyumba ya Matiang'i, utalia. Wamevunja hapa na hapa na hapa kuonyesha nguvu ya serikali. Na wanatoa vitisho kali kali kabisa hawa watu. Lakini kulikuwa hakuna kitu wanatafuta. Wanasema ati wanataka tafuta ushahidi kuonyesha kwamba walikuja siku ile ingine. Kama wewe ulikuja, unatafuta ushahidi ya gani? Si wewe unajua ulikuja? Si wewe unajua ulikuja? Hawa watu wanataka kurudisha udikteta katika taifa letu. Na hatuwezi kukubali. Tunakuambia Ruto ya kwamba Bwana Moi alijaribu hiyo yote, lakini alishindwa. Wewe utashindwa kuliko Moi. Wakenya wako macho. Si mko tayari? Si mko tayari? Bwana Ruto anaweza kutisha nyinyi? Anaweza? Anaweza? Ndio sababu mimi nimemwambia yeye, wewe wacha mambo hii. Utawala ya dhuluma na kimabavu tulizika. Iko ndani ya kaburi. Huwezi kufufusha. Tutasimama imara. Wewe sasa unaadhibu kabila mzima ya Wakisii. Angalieni. Juzi yeye ameteua wale makatibu katika wizara, permanent secretaries, 51. 51 permanent secretaries. Kabila yake 13. Hakuna hata Mkisii moja. Tũisonga na mbee, mũno mũsyaĩĩsya maũvoo makonetye ũteti, ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamũkũlya mũtongoi wa ũlei Raila Odinga amũkwate mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kĩthitonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Kavindanĩ kau, Wavinya Ndeti nĩwakũlya Raila Odinga kwathũkĩa Kalonzo kwosa mwanya wa mũtongoi wa ũlei na andũ make onthe maikwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka ũsumbĩnĩ wa 2027. Mimi nasemaje? Na nilisema tena, nimesema sisi Wakamba tumesupport Raila miaka mingi, si ndio? Hiyo miaka yote kura zetu zinaenda zinafanya nini? Zinapotea. Na wauliza watu wetu wa Kamba, si tutarudi hapo tena? Tutarudi hapo tena? Tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hii kiti ya opposition inakuja parliament, patia Kalonzo Musyoka. Si ni sawa? Apatie nani? Musyoka. Akuje nyuma ya nani? Ya Kalonzo. Kalonzo has been a loyal servant to him. Apatie Kalonzo. Na nakwambia Raila, mimi sikufichi. Sisi Wakamba tumeshaamua. Tumeamua ama hatujaamua? Si tumeamua? Na kuna wimbo sisi tunaimba kama Wakamba, kama tumetoka mahali, tunasema tumetoka na tumetoka na tumeenda. Si ndio? Na hiyo wimbo yetu tunaimba, "Twaumie tumĩte, twaumie tumĩte, kwa Raila, twaumie tumĩte." Twĩsonga na mbee, ĩtina wa mbanga ya mwaki vala maloli elĩ mavĩe mathela na mũndũ ũmwe kũvya vyũ nĩ mwaki wa kĩtai kĩsionĩ kya kwa Mũnũka Masakũ, yu ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee kũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũvosya mwaki na kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kwa kĩla meũweta ta kũthũkũma na kĩkono. Kwĩana Principal Chief kaũntĩnĩ ya Masakũ Joshua Kĩmeu, ona kũtw'ĩka mwaki ũũ wakanie kwa ĩlungu yĩasa, maovisa ma kũvosya mwaki mainetĩka mbu ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte. Na nĩndikũlya ngavana waitũ, kĩsio, taoni yitũ ya Masakũ, ĩla nĩyo district headquarters, kana headquarter ya county, nĩ kana twĩthĩwe na ngalĩ ya kũvosya mwaki, nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe na myaki mbee wa ĩtatũ, na tũkethĩwa na thĩna mwingĩ mũno. Na ndikũlya ala mokitanaa na mbanga sya mwaki me na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ tamakũnĩa simũ ĩla kwethĩwa na myaki, meikwosa simũ sitũ ta tĩ atongoi. Na ndikũlya, nĩkĩ ithyĩ tĩ atongoi, etha meyosa simũ sitũ tĩ atongoi, ene nthĩ ĩla makethĩwa na vata makavikĩĩa kwosa simũ syoo ata etha mayĩtĩkĩla kwosa simũ sitũ? Ndyasya kĩsio, kaunti yitũ headquarter yĩthĩwe na ngalĩ itonya kũvosya mwaki ĩla tweethĩwa na mbanga sya mwaki. Na kĩla teeka takita ũsubaa, ona andũ ala makw'a ngalĩnĩ makw'a tĩ vaa, tĩ tondũ tĩka mwaki wakene mwingĩ, ona aka ala me vaa mekitaa kua mbu. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kyatũsaanĩsya mũno, nũndũ ii nĩ ngalĩ sya akana, na tĩikũlya atĩĩ, yo nyũmba ĩmwe ya akana ĩvĩvya nyũmba ila ingĩ sokonĩ wa Masakũ? Kĩla ndonya kũneena kana kũkũlya kana kũthuthya county government ya Masakũ, Masakũ nĩyo headquarter ya county government, ya county, Machakos County. Na ti vandũ va kwĩtha ngalĩ ĩmwe kana ngalĩ ilĩ. At least Masakũ nĩvaĩle ĩtha ve na ngalĩ ite ĩtheo wa ina, nũndũ ta oyu tĩ kyumwa kĩĩ tĩ kwĩna thĩna wa sitima. Sitima ũũka, ũithi, ũyola currency. Na mwaki nĩ kwakana Kathembonĩ, nongi ũkakwana Mũmbũnĩ, nongi ũkakana taoni. Andũ asu malĩ yoo ĩkita ũthela. Kĩla tĩũkũlya, Masakũ, twĩna wia wa biashara sitũ, twĩna wia wa ona tĩtembeete. Nũndũ etha mwaki nũtonya kwakana mpaka ũkesima, kĩu ti kĩndũ kĩseo. Tũsonga na mbee, silikalĩ nĩyendekaa kũthanĩkasya mbeũ kwa aĩmi kwĩ tene makavanda mbua ĩtanamba kua, na ĩngĩ maovisa ma ũĩmi makatetheesya aĩmi kũkwata maũvundĩsyo ala maĩlĩte ma nĩma yoo. Ũũ waneenwa nĩ mũĩmi ũmwe wa mbemba kĩsionĩ kĩĩ ũla ũendee na kũtusya mbemba syake vala ũvandaa aitũmĩa mbua, aiweta kana kĩmbithĩ kya ũĩmi wa mbua nĩ kũvanda tene na kũvanda mbeũ ila syaĩlĩte. Kĩla ndonya kũ advise aĩmi nĩ kwĩka early planting, nĩ kana mbeũ ĩkethĩwa, mbua ĩtua ĩkethĩwa mbeũ yĩ nthĩ. Mbeũ yĩthĩwa yĩ nthĩ, kĩla important nĩ, kĩla mũimũ nĩ mbua nĩyo mũimũ kũte yĩia. Andũ aingĩ kũu nĩmakĩaa kũvanda tene nũndũ wa yĩia, lakini ndĩmea, kavaa ũkaĩmĩa yĩia na mbeũ syĩkwata kĩw'ũ. Kweeka ũu mindo mbeũ isu yanaa na mbua nĩ kana ũkakwata ngetha yĩanĩe. For example, mũsimu ũũ ũvĩtie, Nĩona nĩkwata makunia 200 ma mbemba nũndũ wa kũvanda tene na kũĩmĩa tene. Twasisya vaa ũtũinĩ, vai mũndũ ũngĩ ũnakwata mbemba. No ta ithyĩ tũkwete mbemba. Wasisya vaa nza ve ngunia kalivu 200. Kĩla ndonya kũadvise silikalĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtumaa aĩmi matavanda tene nĩ kwa mbeũ. Na mũndũ atĩthĩwa nĩ mbua na nde na mbeũ, atĩsa ũnengwe mbeũ ĩte ta ndengũ kana nthoko kana mũvya. Mbua yaendie, ũu wĩse kwĩthĩa aatĩĩe mbua ĩtina vandũ va mbua, mbua ĩkamwĩthĩa aĩmie. Kwoou ndonya kũadvise silikalĩ ĩnenge aĩmi mbeũ tene, nĩ kana wĩse kwĩthĩa mai na thĩna wa kũũa mbeũ. Meeka ũu makakwata lĩu na twĩtha na food security, na andũ maitũ maĩtha mena afya. Kaũnti ya Makueni nĩnavalũkile ũndũ wa mbee kũnengane mbeũ ĩvinda yavĩtie. Ethwa nĩmeenda meke naĩ, maĩle ũnengana nesa, maĩle ũnengane mbeũ tene, na mayakĩsya mbua yĩsaua kwavandiwe tene. Ĩndĩ wĩa wa ũnengane mbua kĩtimba, mbua yauie, no wĩa wa zero grazing. Na vile vile, ethwa national government no ĩkũnengane, yaĩle kũete mbeũ tene. Na andũ maeke kwĩwa nĩ mbeũ ya mũvya, aiee, moke mone oyu ũndũ ũvandie mbeũ. Nĩma na kũmbany'a lĩu kaingĩ kumanaa na iveti, nũndũ nĩsyo sikũnaa wĩa ũsu. Lakini ve kĩsiĩĩi kĩthaa vo kya climate change, ĩla yetetwe nĩ syĩndũ mbingĩ, o kũtema mĩtĩ, kũlea ũtw'ĩkanĩo kĩw'ũ. Na nĩvoya mũno serikali ĩkatũtetheesya ta andũ, ũkesa kwĩthĩa nĩyatũnenga o mbeũ sya seedling, nĩtwavanda mĩtĩ, ũse kwĩthĩa mĩtĩ ĩsu no yatũtetheesya ũkusya mbua. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti nĩ kwĩvũavũanĩa kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩe ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo ũlungunĩ wa kula, nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala me kw'o, tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, aĩmi ũtee wa ũsĩ wa Mũkũyũ ũla wĩ Ruiru kaũntinĩ ya Kiambu mena ũthatu kumana na kĩla meũweta kambuni imwe ngalĩko sya ĩũlũ ta ivingĩte kĩw'ũ kĩĩ ĩũlũnĩ kũmatia maithĩna. Aĩmi aa measya kana makambuni aa ma kaawa nĩmavingĩte kĩw'ũ o mesĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte ĩtheo wa ũsĩ ũũ kwĩthĩwa kũte kĩw'ũ kya kwĩana kya kũtũmĩka nĩ aĩmi isionĩ ii kũng'ithya malĩu moo. Ile shida imetupata kama wakulima wadogo pande hii ya Ruiru, mto inayojulikana kama Mukuyu, ni shida ya maji kukauka ama kupungua kwa kiasi ambacho hatujawahi shuhudia miaka ya nyuma. Imetokana, hii si mto ya kuisha kawa hivi hivi. Ingekuwa imebaki hata kidogo, ina flow 24 hours, inatoshea sisi wakulima. Lakini wakati kama huu wa kiangazi, hawawezi wachilia angalau hata kidogo, wiki moja itufikie, tuendelee na maisha yetu ya ukulima. Wameishikilia kabisa. Ni hii mchanga imesonga kidogo kwa mto. Nafasi ya mto si kusema ni hiyo kamtaro, sio hiyo mtaro. Nafasi ya mto iko pana kidogo. Mchanga imeletwa kwa mto. Inafaa ikuwe mbali kule nyuma kwenye ilikuwa. Mto iwachiwe nafasi yake. Awali walikuwa wamefunika hapa, tuko karibu, walikuwa wamefunika. Kama sasa wakati huu kuna kiangazi. Kuna makampuni ingine hapa inakuza kahawa. Na ni kampuni moja tu, hiyo ndio inaweza laumu. Maji ni kidogo, lakini hiyo kidogo, badala ya watukubali tuishie na hawa, wao wanajifungia maji. Sasa tunaomba tusaidiwe upande huo. Well, ndio, hii maji hutumika na binadamu kunywa, lakini kwa wakati huu hatuwezi tumia hii maji. Kuta pahali mito imekauka, ni wale wenye mafactory wamefungia maji ili kupiga kahawa zao, mimea zao kama mahindi. Na sisi tumekuja kukashifu ama kulaani hii kitendo. Na maji imefungiwa ili ipige kahawa. Ukiteremka hapa mita 20, kumekauka, hata ng'ombe haiwezi pata maji. Ndio ninauliza, serikali ichukulie jukumu kwanza ya hii kaunti, itembee kwa mito, mito iwachiliwe kule imefungiwa. Ukiangalia hapa, hawa hawana utu na wale wako chini. Wanajipenda, shamba zao zimejaa, shamba zao ziko green, mahindi kama eka 5 zinamea. Ukiteremka hapa chini, watu wanasema hakuna mahindi na ni mito imefungiwa. Mwananchi ule ako juu kwa mto na ule ako chini, mto haufungiwi, mto ni wa Mwenyezi Mungu. Wawache hewa ikuwe safi, miti ikunywe maji, ile kidogo tumebakishiwa na hii jua, kwa sababu kuna ukame, hatukatai, lakini ni lazima tuachilie mito, tugawane, miti yetu ikunywe maji, na wale wanapanda mboga wapande mboga, lakini sio mtu kujipenda anaweka kwa kofi yake maji yote. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya matambya mongelangwe ma kũthĩnĩkĩa mũnyao ũla ũendee ũkũsĩĩwa vaa Kenya. Amwe ma matambya aa kwĩanana na Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ kũnengane lĩu, ilovia sya ũtethyo, ũiiti na mĩĩle mĩseo, vamwe na ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, lĩu wa indo na kũtwaĩa amanyĩw'a lĩu masukulunĩ. The interventions under consideration for the medium term include diversification of activities and value chains, mitigation of dependence on rain-fed agriculture, construction of strategic water reservoirs, dams, ponds, and strengthening pastoral supply chains. I would really appreciate a lot of support in matters environment. I am very happy that there is a conversation in this room about supporting our Kenya Forest Service and KEFRI for us to walk the journey of greening our country as part of the efforts that we must make to deal with matters of climate change. We would be exploring opportunities on what partnership we can put together so that we can do more with our environment. and do more, especially with our water harvesting efforts. In the budget, we are working on how to do more of the micro dams so that we can harvest the water when the rain comes. We are looking long term at water harvesting efforts, working with the private sector, and I must congratulate the private sector for coming through to have a conversation with us on matters water harvesting. Hopefully, before May, I'm sure Engineer Gitonga, you will confirm, before May, we should be able to launch the first three or so dams under our new program of private-public partnership and water purchase agreement instruments. This way, we can begin the journey to find some long-term solutions in ensuring that we have water and we manage the effects of climate change. I must also say that for the long term, we are committed to undertake substantial interventions to mitigate and reverse the effects of climate change and restore the national forest and tree cover of our country. As you are aware, we are already working on the program that will see us plant 15 billion trees, including a million trees every year in the city of Nairobi. Since all of us live in this city, I think we should just allocate each and every one of us how many trees they are going to plant in the city of Nairobi as a ticket for living in this city. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nĩtwavika mwĩso. Nĩ mũvea kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo masaanĩ ma ĩa wĩoo. Nũkomana nake Robert nĩ kenda aũnengelelye maũvoo kwa oyu. Tiwa nesa.